Meɛna imiren kan, Yasuɛ Lmasiḥ yenna-yasen-d: "Ur xellɛet ara, d nekk, ur ttaggadet ara." Azul fell-awen, aytmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt akka tamecṭuḥt i ttmenniɣ ad tili d ssebba n lbaraka i yal yiwen akked yal yiwet. Lmasiḥ yenna-ak: "Ur ttaggad ara, ur xelleɛ ara, d nekk." Awal n Sidi Ṛebbi keččini akked kemmini ass-agi. Lxuf, aytmaten, tiyessetmatin ɛzizen, yezga zdaxel n wulawen n yemdanen. Yal yiwen d acu yuggad. Wa yuggad seg uzekka, wa yuggad seg uẓekka, wa yuggad ɣef dderya-s, wa yuggad ɣef yidrimen-is, wa yuggad a wissen amek ara yili uzekka, wissen amek ara d-tas tifrat. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ neɣ bɣiɣ ad m-d-iniɣ, di tlemmast n lemwaji ɛlayen, Lmasiḥ yenna i inelmaden: "Ur xellɛet ara, ur ttaggadet ara, d nekk." Di tlemmast n lemwaji ɛlayen, aytmaten, tiyessetmatin, anda yewɛer wemdan i wakken ad yamen, anda yewɛer wemdan i wakken ad yesɛu ttiqa di Sidi Ṛebbi. D yiwen n lweqt iweɛren nezzeh, d yiwet n teswiɛt ẓẓayen, d yiwen n lweqt ahat ur nfehhem acemma deg-s. Lmasiḥ ad k-d-iqqar: "Ur ttaggad ara, ur xelleɛ ara, d nekkini." Lmasiḥ yenna i yinelmaden ad zegren ɣer lǧiha nniḍen n lebḥer. Lameɛna di tlemmast n lebḥer, aytmaten, tiyessetmatin ɛzizen, yekker-d uhubbu n waḍu. Kkrent-d tbuciḍanin, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, taflukt-nni tenneɛtab deg waṭas n lemwaji. Bdan inelmaden ad ttɛeggiḍen, bdan inelmaden uggaden, bdan inelmaden ikcem-iten lxuf ar daxel n wulawen-nsen. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi d akken Lmasiḥ yusa-d ar ɣur-sen. Ma t-walan uggaden am akteṛ, axaṭer nwan d lexyal. Awal n Sidi Ṛebbi yenna: "Ur ttaggadet ara, ur xellɛet ara, nekk ad iliɣ akked-wen. D nekk, ur ttaggadet ara." Annect-agi bɣiɣ ad k-d-iniɣ a gma, neɣ bɣiɣ ad m-d-iniɣ a weltma. Bɣiɣ ad ak-d-ssiwḍeɣ tabrat ass-agi ar daxel n wul-ik ahat yuysen, ar daxel n wul-im ahat yuysen, ar daxel n wul-ik ahat yuggaden amek ara twaǧheḍ azekka, amek ara twaǧheḍ lmustaqbel n dagla-k, amek ara twaǧheḍ timsal, amek ara twaǧheḍ tameddurt n tudert di ddunit-agi. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ sɛu ttiqa, axaṭer Ssid-ik ad d-yas di lweqt ilaqen. Ur ttaggad ara, sɛu ttiqa. Ini-ak am Semɛan Buṭrus i s-yennan: "Ma yella d keččini, amer-iyi-d ad d-ruḥeɣ." Awal-agi, "Ma yella d keččini, a gma, a weltma," yeččur d tazmert. Lmeɛna-is, ma yella d keččini d-yesseḥyan lmeytin, ma yella d keččini d-yerran iẓri iderɣalen, ma yella d keččini i d-yessekren Laẓar zdaxel uẓekka, ma yella d keččini i yesseččen luluf n yemdanen, amer-iyi-d i wakken ad d-ruḥeɣ, axaṭer deg wawal-ik tella tudert, deg wawal-ik tella tezmert. Ini-d yiwen n wawal kan s yisem n Lmasiḥ, lxuf ad iruḥ berra n wul n dagla-k. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ ass-agi, steṛḥeb s lettkal, steṛḥeb s ttiqa, akken tebɣu tili tbuciḍant, akken bɣunt lemwaji ɛlayit, Ssid-ik yezmer a s-yamer i lebḥer a s-yini: "Susem." Ssid-ik yezmer a s-yini: "A lebḥer, sers iman-ik." Ini-d asefru-agi d-iqqar yiwen n gma-tneɣ: "D amsafer nekk di lbabur, ur ttaggadeɣ lemwaji. Win yellan yid-i yeččur d tazmert n Sidi Ṛebbi. Tin d-ikkren a s-yini ɣli, a lebḥer susem ṣṣut-ik. Tin d-ikkren a s-yini ɣli, a lebḥer sers iman-ik." A gma, a weltma, sɛu ttiqa di Sidi Ṛebbi d akkenni di lweqt ilaqen ad d-iruḥ, i wakken ad yamer i lxuf n dagla-k, ad iffeɣ seg wul-inek. Ǧǧiɣ-k di lehna d lxir, ar tedwilt nniḍen.